Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtsmir shawr-ir nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavshav ngar jeqli noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawjir shawr-ir nga, bawrdzaq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Tiqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Surmoq laer kur-eu tiq ghaq-euq guiqlanq shardawq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq dawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqdaq tiqdawq aer ma. Coeq ghaq baq-aq, dawqtmr maqyaer, kav ghaq baq-aq, shaqbeuv maqtav laer daq-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, pyurshuir maqjav-eu tsawrhaq, arnavni bym arnavni tsawrganr anr-eu dawq ngaeq khawf, aqcawq maqjan coer-a. Dama shaqcur caf-eu oeqlanq, yaqguq maqjav shawrjuir, tsawrkhav maqjav tiqlanq caf-eu, aqma aqda yir-anr yadzaq yadawr-euq khawf, yaq yir-anr keuvle nar, tiqjeq-iq maqya dzaq ni shaqgar aermawf-eu mae. Maqtov mir-anr miqlawq maqtov, maqdaq miqnae ga. Aqda nae daef-eu lof-aer aqli maqdaef nar, aqda-euq daq yaq nae ga-eu mae. Aqma daef-eu lof-aer aqbur maqdaef nar, aqma-euq daq aqbur nae ga-eu mae laer daqtaq-eu mae. Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Yaqsiq tsawrganr-aq, tsawrganr anr-eu deuq-euq gharduq daef-eu saflar lawrbaq pyeuf-awr, aqdzawq argan-anr maeqpar-eu jeq-aq, aryamq lavsmr gar dur-eu mae. Yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq-aq, dawq maqngaeq minav-aer yawmuiq paq-aer sharnoeq-eu mirnae, kharngaeq dov-eu dawq narhaq muiq-eu mae. Dawqmuiq tmr-eu byaq byaq uir-anr dur-awr, nuima-anr laqkhaq bi caer-awr, ghawrmawr-anr jawrshar bidov-eu mae. Nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer tiqkhaeq maqtaq ni le le-aer, guiqlanq sharler-eu tsawrmawq yawmawr lar-euq Surmoq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Tiqnan-aq, Maqli khawr-eu Yorsaev, Yeqsur yaqnanq ciq-awr uqduq tanqnymr-anr le-awr, Miqyaer-anr anaeq ler ngae, Surmoq Yeqsur-anr ciq-awr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer yawsanr sheuqghae-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawqnae aertaq-euq lof-aer nawq-euq zaqkhav nuisar of-eu lafkhoer ya ghoflarni nymq-mr aqkawq-a bilar-awq laer aer-eu mae. Kakhof-eu ghaq-anr yamawr-awr ya ciqkeuv-euq mirnae nuikhanr shir-eu mae. Nawr maqshir minav-aer kakhof ghaq-anr yamawr taef-a laer Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeqtaq-euq mirnae, aqyawf-euq zir-anr shaqshawr-awr dawqpae paelar-euq nga laer noeqtmq luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Surmoq-aq, tsawrmawq mawq duidui lar-euq shiryamq loflar-euq tiq ghaq mae. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, kakhof ghaq daefle gar noeqtmq luf-eu uqtaf, Irsaqleqlav tsawrhaq nuisar of-eu jeq yanya ni noeqtmq luf-eu mae. Aqyawf noeqtmq luf-eu lof-aer, Miqyaer yawsanr aqyawf-anr kakhof ghaq daefle-euq gar bimawr-euq mae. Teumirnae, aqyawf guiqlanq shar-eu Miqyaer yawsanr sheuqghae-eu lof-aer nuisar of-eu lafkhoer shar-eu mae. Yeqsur aqsurghaq-a laer mawrlar-euq mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq kakhof-eu ghaq heughaq nga laer mawrlar-euq mae. Surmoq guiqlanq shar-eu dawq-anr hawr-eu, dawq ngaeqghae naeq-eu dawq-anr Maqli Yorsaev yagaq ngae yanqler-eu mae. Surmoq-aq, Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, ya-euq yawduq baw taef-a. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 25, 38, yawhuiq 2 yawnyir 25, 38-anr keuvni hawsher. Surmoq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu mae. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nuisar of-eu jeq yanya ni noeqtmq luf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr bi noeqdov-eu lof-aer, khoerngae nan uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-euq mae. Yawrdawq khofdawq jav-eu lof-aer yanr janrnaeq-eu laer, Maqli khawr-eu Yorsaev yaqnanq Yeqsur ciq-awr lar-eu gar, Surmoq yamawr ngae ciq-awr Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-eu mae. Nymq-mr ngar nawqnae lavsav taq-eu kakhof-eu jeq-anr tiqbyan yamawr-euq ma. Nawr-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu jeq lavsav taq-euq mae. Kakhof-eu heu-aq, lawrkiq yaq-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-awr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Surmoq aqjox-aer teughaq yaqnanq Yeqsur nga laer siqnya-eu nga laer aernar, Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mirnae kakhof-eu ghaq nga laer siqler mawrler-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq yaqnanq ciq-awr yaefnan byanlar nar, aqyawfmaf-euq yanr jav-eu lof-aer yawr maqngeur nar, yamir khaqkhoeq tiqguv nyaef-awr, uqduq tanqnymr-anr le-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq-awr, yamyanr yamyanr naeq-eu mae. Teumirnae, Maqli Yorsaev khawf, Yeqsur zaqnanq-euq laf-eu gar smrmoq yamawr ngae, Miqyaer yawsanr aqyawf-anr panmaeq naeq-eu mirnae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq kakhof-eu ghaq, heughaq nga laer mawrler-euq mae. Khoerngae smrmoq aer-eu, Nawqnae lavsav taq-euq kakhof-eu jeq-anr ngar tiqbyan yamawr-eu ma. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heujeq nawr lavsav taq-eu mae laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 31, 39, yawhuiq 8 yawnyir 31, 39 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui jawr paw pyawq nar, aqdui-anr aqsurghaq par ciqdaq lar peuq nmr. Yawqha-euq zaqyo-anr keuvni, cirkhof maqkhof ni, aqdui dawqtawvluf gharduq bifnaeq lef-eu Miqyaer-aq, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqdui-anr maqbif laf-a lor. Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq iqbax maqanr-a laer Miqyaer nae aercaev ghaq-euq-aq, aqsurghaq partae ngaeqler-eu jawr nmr. Tov-aer ngeur nar, aqyawfmaf iqbax anr mae laer aqsurghaq paraer nmr. Tiq ghaq-iq maqpar aer nya-a. Shirghaq-euq gar Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-awr, Miqyaer-euq armar paw jawr-awr, aqdui-euq gharduq Miqyaer-anr sharluf-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali khawf, khoerlof-aer maqaer-a. Aqdui Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yaghawq-ir ni aqgeu jeq nae lavpyav lar nya ta. Shaqzanq mr-eu jeq nae laf, khaeq-eu khav-eu jeq nae laf, maeq-eu shuf-eu jeq nae laf, irsaq saq-eu jeq nae laf, guv-eu gav-eu jeq nae laf, miqyaq micaer nae laf, nuijeq tiqjeq nae-iq Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maq lavghawq nya-a. Aqdui aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yaghawq-ir ni tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-a. Shir-eu jeq nae, daef-eu jeq nae, mqtav ghaqkhaer deuq nae, mq khoertav uvlanr luf-eu deuq nae, mqtav-euq baoq deuq nae, heuzir khawr-eu aqkar kayir nae, mqtav mirkhanq nae, mirov mirkhanq nae khawf, tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-a. Khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf nae khawf, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq ni lavpyav lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-euq jeq pyeufcaev caev-euq ma. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 14 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuima shaqyanq taqmr. Miqyaer-anr jan-awr ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq mae. Ngar ghofle-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Jawrkhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar dawrcoeni aernaeq ma. Ngar jawryar lavsav ler ghaq ngae, nawmaf-anr par sheuqlaf le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf khaqyae-eu tsawrhaq pyeufluf-awr, lafjeuq sarhar maqya-aer saqluf ngae, Miqyaer nae tserdov taq-euq aqyawf-euq zaqyo aqdui gharduq kamq shirdan-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq gharduq shirdan-eu aer-eu khawf, yawawq maqngeur-a. Aqcawq gharduq muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq na-euq gharduq lawnmr-aq, shirdan naeq mawf-eu tsawrhaq jawrlaw hawr maqsiq. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui gharduq Kali-anr bi kamq shir le-euq mae. Kali-anr bi kamq shir le-euq lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-eu mae. Smrmoq Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heu nawr lavsav taq-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Kakhof-eu heu-aq, lawrkiq zaqdeuq-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-awr, Irsaqleqlav-euq khanqsaer pyeuf-eu ghaq mae. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu gharduq yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae laer Smrmoq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer-eu, aqyawf-aq, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq nya-eu ghaq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu gharduq, aqyawf-euq yaqyo tiq ghaq taef jawr-eu bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqya tsawryaer-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-awr yadaef mae. Teubaqda nae, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, kakhof-eu jeq yanya ni Miqyaer mawf duidui-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq khawr-eu Miqyaer-euq yawkaq tsawrkaq khawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aqdui aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu iqbax pyaeqnaeq-eu gharduq lawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 31, yawhuiq 2 yawnyir 31 lafkhoer, smrmoq Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heujeq nawr lavsav taq-euq mae. Kakhof-eu heu-aq, lawrkiq zaqdeuq-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-awr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 42 yawnyir 5 khawr-eu 7, yawhuiq 42 yawnyir 5 khawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq daef-eu saflar ya-awr, saf ghawr nyani aqyawf baetaq-euq mae. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav-anr heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, nawq-anr kur-awr, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr jeq javlarni nawq-anr baoq biftaq ghaq-eu ma. Ngar nawq-anr ghoe-eu lafkhoer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr sarjax dzaqtaq ma. Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav yawshaef bibya ma. Nawr myavbaef deuq-anr myavnuiv bidanr lar-awr, yawyanr lafkhoer pafkuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr nawr puirpyaeq naeq taef-a laer aer-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 47, yawhuiq 13 yawnyir 47 lafkhoer-eu, mqdzer mirdzer-anr keuvni jawr-eu deuq, nawr baqdanae kakhof-eu jeq yani aqcawq tsawrjeuq tsawrca gharduq yawshaef bibya-eu laer ngar nawq-anr bijawr-euq ma laer, Sanqpaq Miqyaer nganyaf-anr aer-eu mae laer Pawrluv aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Miqyaer ngaq-anr iqnan keuvni cawba luf-eu mirnae, heugar yawf-awr huiq yaq nyir yaq dawqtawvluf-anr sarkir kamq luf ma. Aqjox-aer yapyeuf lar-eu garkawv Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Morseq nae aertaq-euq lof-aer taef-aer ngar aer-eu ma. Aqyawfmaf aer-eu, Kali yarkamr shir-awr, shir-eu lafkhoer ghofdaef baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq khawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr yawshaef-eu garkawv aqyawf maeqnaeq tsovnaeq taef-a laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 32, yawhuiq 2 yawnyir 32-anr, smrmoq yaqnanq Yeqsur ciq-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer aer-eu, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu maeqshi kakhof-eu heujeq nawr lavsav taq-euq mae. Kakhof-eu heujeq-aq, lawrkiq yaq-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq khawf, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer sarkir kamq-eu khoer-aq, aqdui-anr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu khoer-aq, aqyawf-euq yaqyo-eu lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer-euq yaqyo Yeqsur-anr khar khargeuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, yaqyo-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq, saflar mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu maqya nya-a. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq bi yanya ni-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqyawf-euq yaqyo bifnaeq lef-eu mae. Aqdui-anr yarkhaq bidar-eu laer bifnaeq lef-eu maqngeur-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr bi kakhof le-eu laer bi oe-euq mae. Yeqsur maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq maqkakhof nya-a. Kakhof nya-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Mqmaq maqbyav yazir daefni bifnaeq laf nya-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, iqbax buq-ir law-ir-eu garma maqdanr-a. Teumirnae aqdui Yeqsur-anr bighoe bijan ni, Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq mae. Sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, Zaqyo Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya mae laer aertaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr-eu 18, yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr-eu 18-anr keuvni guihaw sher. Heu-aq, Miqyaer aqdui-anr sarjax aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 49 yawnyir 6 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr heulof-aer aer-eu mae laer aer-eu mae. Ngaq-euq zaqkhav-or, ngar nawq-anr huiqdzaeq-eu gar parbi mr ma. Dzeur-ir-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqkhof dov-awr, aqyawfmaf daefdov larni yamr-eu gar taef-aer maqngeur. Mqdzer mirdzer-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq yanya ni, ngar nawq-anr mirtsaq heu-euq yawshaef parbi geuf ma laer aer-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq. Smrmoq guiqlanq aqjox-aer shar-euq nga. Sanqpaq Miqyaer-or, nawqnae aertaq-euq lof-aer kakhof-eu ghaq-anr ngar yamawr-euq mirnae nuikhanr shir mir-a. Nymq-mr nuisar of-eu lafkhoer ngar nawr jawrgar ghoflar ma laer aer-eu mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nuikhanr shir-eu kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, aqsurghaq maqkaq, nuisar of-eu lafkhoer Miqyaer jawrgar ghofler nya mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer khageuf-awr nuisar of-eu lafkhoer bi ghoflar-eu mae. Mirtsaq heu shiqdoer doer-ir-awr, aqyawf heu tsawrhaq deuqlarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr iryawq maeqhu ir-awr, narngae gawrngae maqaer, mrngae sharngae maqaer, cawqceuq lavtuq gar yamr ngae, aqyawf cawqpir laf taef-a. Mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-eu gharduq guiya deuq mae. saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-iq nga. Ghorzaq aqdir ngaq shaqghae, poeq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqdzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, poeq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq pyeufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavnawv ngar jir ni noeqshuif-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrluiv khof ma. Yawjir shawr-iq nga. Bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-iq nga. Ghorzaq aqdir ngaq shaqghae, poeq Miqyaer nae baetaq-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Puivjir shawr-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, poeq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga.